Mātiu vahe 2, veesi 1 ki he 23. Mātiu vahe 2. Pea hili e ʻaloʻi ʻo Sīsū ʻi Pētelihema ʻi Siutea, ʻi he kuonga ʻo e tuʻi ko Hēlota, ʻiloange naʻe hoko ki Selusalema ʻa e Maki mei he hahake, ʻo nau fehuʻi, Ko fā ia kuo ʻaloʻi ko e tuʻi ʻo e kakai Siu? He ne mau mamata ʻi hahake ki hono fetuʻu, pea kuo mau ōmi ke hū kiate ia. Pea fanongo ki ai e tuʻi ko Hēlota, naʻa ne puputuʻu, ʻa ia mo Selusalema kātoa. Pea naʻa ne fakataha ʻa e houʻeiki taulaʻeiki kotoa pē, mo e kau sikalaipe faka-Siu, ʻo ne ʻeke kiate kinautolu, Pe ʻaloʻi fē ʻa e Mīsaia? Pea nau tali kiate ia, ʻI Pētelihema ʻi Siutea, he ʻoku pehē hono tohi ʻe he palōfita, Pea ko koe Pētelihema, konga ʻo Siuta, ʻoku ʻikai ʻaupito ko e siʻi taha koe ʻi he houʻeiki ʻo Siuta, koeʻuhi ʻe haʻu meiate koe ha takimuʻa, ʻa ia te ne puleʻi hoku kakai ko ʻIsileli. Pea toki ʻomi fakafufū ʻe Hēlota e kau Maki ʻo ne ʻeke kiate kinautolu ke mahuʻinga mālie ʻa e taimi ʻa e hā e fetuʻu. Pea ne fekau ke nau ō ki Pētelihema, ʻo ne pehē, Mou ʻalu ʻo ʻeke fakatotolo ki he tamasiʻi, pea ka mou ka ʻilo, mou tala mai, koeʻuhi ke u ʻalu mo au ʻo hū kiate ia. Pea kuo nau maʻu ʻa e fekau ʻa e tuʻi, pea nau ʻalu, pea ʻiloange ko e fetuʻu naʻa nau mamata ki ai ʻi hahake, naʻa ne tataki kinautolu ʻo aʻu atu ki he potu naʻe ʻi ai e tamasiʻi, ʻo ne tuʻu ai mei ʻolunga. Pea ʻi heʻenau sio ki he fetuʻu naʻa nau fiefia ʻaupito ʻaupito. Pea nau hū ki he fale, naʻa nau ʻilo e tamasiʻi ʻoku ʻi heʻene faʻē ko Mele. Pea nau fakatō mapeʻe ʻo hū kiate ia. Pea naʻa nau tangaki ʻenau ʻangameʻa, ʻo nau ʻatu kiate ia e ngaahi meʻaʻofa, ko e koula mo e laipeno mo e mula. Pea ʻi he valokia kinautolu ʻi ha misi, ke ʻoua te nau foki kia Hēlota, ne nau ʻalu ki honau fonua ʻi ha hala kehe. Pea kuo nau ʻalu, ʻiloange naʻe hā kia Siosefa ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻi ha misi, ʻo ne pehē, ʻA hake, ʻo toʻo e tamasiʻi mo ʻene faʻē, pea ke hola taki ki ʻIsipite, pea ke nofo ai kae ʻoua ke u toki fakahā atu. He ʻoku teʻeki kumi ʻe Hēlota e tamasiʻi ke fakapoongi. Pea ʻā hake ia ʻo ne toʻo e tamasiʻi mo ʻene faʻē ʻi he pō ko ia, ʻo nau ʻalu ki ʻIsipite. Pea naʻa nau nofo ai ʻo aʻu ki he pekia ʻa Hēlota, koeʻuhi ke fakamoʻoni ki he meʻa naʻe folofola ʻaki ʻe he ʻEiki ʻi he palōfita ʻo pehē, Naʻa ku ui mai hoku foha mei ʻIsipite. Pea ʻi he toki hā kia Hēlota kuo vainga ʻaki ia ʻe he kau Maki, naʻa ne tuputāmaki ʻaupito ʻo ne fekau ke tāmateʻi ʻa e tamaiki kotoa pē ʻi Pētelihema mo e ngaahi ʻapi naʻe kau ki ai, ʻo ngata meiate kinautolu naʻe ua taʻu ʻo fai ki mui, ʻo fakatatau ki he taimi naʻa ne maʻu mei he kau Maki. Pea naʻe toki fakamoʻoni ki he meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he palōfita ko Selemaia ʻo pehē, Naʻe ongona ʻi Lama ha leʻo, ko e tangi mo e fuʻu tangi laulau, ko e tengihia ʻe Lesieli ʻene fānau, pea ʻikai te ne tali ha fakafiemālie koeʻuhi kuo nau mole. Pea hili e pekia ʻa Hēlota, ʻiloange naʻe hā mai kia Siosefa ʻi ʻIsipite ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻi ha misi ʻo ne pehē, ʻA hake pea toʻo e tamasiʻi mo ʻene faʻē pea ʻalu ki he fonua ʻo ʻIsileli, he kuo mate ʻa kinautolu naʻe kumi ki he tamasiʻi ke fakapoongi. Pea ʻā hake ia ʻo ne toʻo e tamasiʻi mo ʻene faʻē, pea ne ʻalu atu ʻo hū ki he fonua ʻo ʻIsileli. Ka ʻi heʻene fanongo ko ʻAkeleosi ʻoku pule ʻi Siuta, ko e fetongi ʻo ʻene tamai ko Hēlota, naʻa ne manavahē ke ʻalu ki he potu ko ia. Pea naʻe valokia ia ʻi ha misi, ko ia naʻa ne fononga ki he ngaahi feituʻu ʻo Kāleli, pea ne ʻalu ʻo nofo ʻi he kolo ʻoku hingoa ko Nāsaleti, koeʻuhi ke fakamoʻoni ki he meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he kau palōfita ʻo pehē, ʻE ui ia ko ha Nāsaleti.